Kooperativa União Crédito Furak Aban iha liman rasik, atualiza ba membru sira kona-ba atividade no atinjimentu kooperativa iha tinan 2025. Iha sábadu ne'e, Kooperativa União Crédito Furak Aban iha liman rasik, CU Falira, realiza Asembleia Jerál Membru ba dala 11 ho tema Hakbiit Ekonomia Família, liuhusi CU Falira, hodi atualiza ba membru sira kona-ba atividade no atinjimentu kooperativa iha tinan 2025. Prezidente Kooperativa CU Falira, Fernando dos Reis hateten, Asembleia Jerál ne'e ho objetivu atu haree ba progresu kooperativa ne'e rasik. Tanba kada tinan tenke esplika ba membru sira kona-ba progresu orsamentu, dezafiu, inklui hili estrutura foun, no iha Asembleia Jerál ne'e, membru sira hakarak mantein estrutura tuan atu avansa. Dezenvolve sira-nia administrasaun. Agora, kooperativa sira fora, la'ós eziste atu fó empréstimu. Maibé, ita-boot empréstimu, ita-boot ita usa. Nune'e, ba futuru bele iha rendimentu, iha, ita-boot usa base, ita-boot usa ita família. Tanba ne'e mak, tema ba tinan ida-ne'e ita, hakbiit ekonomia família, CU Falira, ne'e, sai, ita, empoderamentu ekonomia ba família ne'e, ida mak tenke membru rasik, membru iha, entaun, regra seluk mak kooperativa CU Falira la fó empréstimu ema la'ós membru kooperativa. Dala barak, sira haree dehan ami empréstimu, sira membru lae. Entaun, ida-ne'e, rekizitu ne'e mais rigorozu CU Falira. Klaru katak kooperativa hotu-hotu sempre iha problema. Problema sira, problema kréditu sira ne'e mak engarrafa. Empresta osan, selu tarde, balu selu, depois empresta selu, la tuir kalkula empréstimu. Entaun, ba tinan ida-ne'e, ita iha 35% ne'ebé maka, ada yang kita kata 35 engarrafamentu. Tanba ne'e ita nafatin, ne'e saida mak kooperativa CU Falira ba, ida, ita ba, besi sira, ba halo, terus bisa utama saida mak ita. Selu, empréstimu, razaun. Ita buka halo yang só para turun nomor satu, ne'e, sira bele rekupera ne'e. Talvez iha kebijakan ruma, iha ruma kan foti katak, oke, se nia foti montante 1000 dólar, mas se labele, atu foti kada fulan ne'e sira 50 até 20 dólar. Ida-ne'e mekanizmu sira, polítika ne'ebé maka kooperativa ne'e para atu atrai ne'e membru sira nafatin labele sai fali vítima ba kooperativa ne'e rasik. Ida-ne'e mak dezafiu. Buat sira ita hakarak ba futuru katak CU Falira sei sai kompetitivu ne'ebé boot, hanesan kooperativa sira iha laran. Depois disso. Enkuantu Diretór Nasionál Dezenvolvimentu Kooperativa iha Sekretáriu Estadu Kooperativa, Gil Bento rekoñese, movimentu kooperativa iha Timor la'o ho di'ak, nune'e SEKOOP fó apoiu másimu ba atividade kooperativa nian. Kooperativa Timor-Leste la'o di'ak, organizadu. Iha kooperativa ne'ebé mak iha Oekusi, iha Maliana, iha Oekusi Itago, depois iha Maliana, Panamona, depois iha Dedini, Amsterdam, Falira, depois iha Dadira, iha Kiloche, depois iha kooperativa kréditu produtiva ne'ebé mak tau, ne'ebé, agora daudaun ita kapasita kooperativa produsaun, sira mós bele iha fatin para bele la'o, tanba ida-ne'e haraik ida. Membru Kooperativa CU Falira, José de Brito Ximenes konsidera kooperativa kréditu ne'e di'ak, no nia apresia tebes tanba sempre fasilita membru sira iha situasaun emerjénsia ruma. Faze de investimentu ida ne'ebé ke báziku. Investimentu ida ne'ebé maka ó hakarak halo, mezmu ke ó-ninia ezisténsia ne'e la kleur, seidauk kleur, hanesan ó sira seluk. Maibé ha'u haree ó-ninia benefísiu ne'ebé mak di'ak, ó-ninia estruturál, ó-ninia hanesan nia regras, nia prosedimentu sira ne'ebé maka iha, ne'ebé ka hanesan fó garantia ba ha'u katak atu sai duni hanesan membru ba iha CU Falira ida-ne'e. Karik, saida mak ita halo durante empréstimu ne'ebé mak husi CU Falira? Benefísiu ne'e. Sin, hanesan kona-ba benefisiáriu ba iha empréstimu ne'e, iha mais ba di'ak liu tanba saida. Nia bele fasilita ita imediatamente. Imediatamente kuandu iha ne'ebá iha nia regra no nia prosedimentu ne'ebé mak dehan. Wainhira atu sai membru, iha depois de 3 meses, ne'ebé sai membru ona, nia iha direitu para atu eskolla ka atu bele kréditu. Ka wainhira iha problema ruma, imediatamente sira bele rezolve. Ho ida-ne'e maka hanesan ha'u. Entretantu, Kooperativa CU Falira mós fó empresta ba kliente sira husi dolar 100 to'o dolar 150, ho funan dolar 2. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.